Hey, what's up? It's your boy Kjr Da Juniorx. So don't forget to like and subscribe. And I'm still that recall ya kama watu wane Ndi Kale A Tshikoloni. Ndi Kale blind is out roko jina chikolo. Sasa full pista zone ernake ufumkonde tendo. So mkonde tendo mutani maturi ini no danga ngompiyo Tshiemuemu. Sezwi mungwana yangu no diamba hapa nenda bafanonga 2013. Yeah, 13. Yeah, 2013. Yeah. Zino no suka 2013 ini koma zuri ini no fero ngana fano. Another no fera runa. Yekezo bako zifo zuri koma no fero runa. Oni mtu one odanga 2013 wo dabura bato papishini. Ena kadiva fano. Uduru bache wo dabura kana kana utashiza zautu dinga Tshiemuemu ngori mtu Ndi Kale apa na Tshiemuemu. Tshiemuemu skolo chako dina manda. Skolo chena milayo. Ine batori ngadiru ishinya mara milayo ndi yako. Yeah. Skolo chene tinta. Chidire kama sango akure izi. Kamvele skolo cha sports. Kamvele zabu dika metriki. Wanabona wa discipline. Kodabura vari kuti so ride skolo ngachipinga rine vamwe ngana rato chinyawo. Kizo bozifa ndimkondeleri ukwamba vuri odato ndi 13 katini rotachize milayo engalo zuri no fera grade guy na guy Nendo fera grade 9 na fera grade 10 na 11. Kizo bozifa zera bakunya kupfa zone apano ramna wanza uko ndi bamwe babane Ndi Kale A Tshiemuemu dobusanza mukori ene ndi lini ndi odalini fera Tshiemuemu odalini fera Tshiemuemu Nepano Tshiemuemu ndo da 2013. Zikombora arano da 2013 inui sautu dini ya mingwame ngana ningi ano Tshiemuemu Ndina 8 years. Zikombora izo tachi zawudi inui nono fera grade guy na guy Ndicho fera grade 9 na grade 10. Nakoro zifera rubiri Ndana kuti zifera rubiri ngamba ndiko shami kwa yawo. Kezo mumfanira mna wanza buko tazora full pesa zone zore dar ko busa dzimbuso kwa tu bane Ndi Kale boda pano Tshikoloni ikatopfuka panda ini ichikolo ngono chijenesa ni bona uchikolo chane chinondi hechi chikolo ndi chikolo chine chava cha discipline rosedza kha uri mwana mu utevedzera milayo ine uri ikubva pano kha chikolo cha Tshiemuemu. Ri tshi khou sedza uri mwana wa chikolo cha Tshiemuemu u tea u swika nga tshifhinga kha ri sa khou swika nga tshifhinga ndingani sa kuita zwone zvikufara nga maanḓa khoindira mna wanza buko rina chopota phulusa pano noda khulubudza zori odali ni Tshikoloni nga ṅwamphiyo nda noda nga ṅwamphi Tshikoloni nṋe mutshipidza mushumo nṋe ndo ḓa Tshikoloni nga 2014 zwine zwa khou sumbedza uri ini ni na miṅwaha mingana ni fano hafha Tshiemuemu sa zwine zwa khou vha zwone nṋe ndi na 7 years hoyu ṅwaha une ra vha kha zwino ndi wa vhu7 mutshipidza mushumo zwikomba ini ngo tou fhirisa zwavhuḓi no no fhela lungana zwavhuḓi fana Tshiemuemu no no fhela grade ifhio na ifhio zwavhuḓi zwavhuḓi mutshipidza mushumo ndo swika ndi tshi khou ri ndi hafha Tshiemuemu nda swika nda khukhuriwa nga grade 10 nda dovha nda gidima u takuwa hafho nda swika nda khukhuriwa nga grade 11 ndine mafhungo kezo kozivangana nawo hafha Tshiemuemu secondary school kezo kozifana chopota phulusa ukosumbedza zori ene odanga 20 or 20 guy 2014 una 7 years apa no Tshiemuemu anga imwe nḓila 2014 kezo 2014 bozipfa kezo usonga ngo like a video katino subscriber nda